ព្រះនិព្វានមានន័យថាអស់កិលេសដែលជាគ្រឿងសៅហ្មងអស់សេចក្តីទុក្ខអស់ហេតុនាំឲ្យកើតទុក្ខអស់ជាតិកំណើតលែងវិលមករងទុក្ខវិញហ្នឹងឯងញាតិញោមចឹងឯងញាតិញោមហ៎ចឹងព្រះនិព្វានបែរថាអស់អស់កិលេសនេះអស់លោភៈទោសៈមោហៈចំណែនខឹងស្អប់គិតច្រើនល្វើល្វាយអីហ្នឹងអស់ទៅ អស់សេចក្តីទុក្ខលែងហើយលែងមានទុក្ខសោកបបាក់យំយែកអីទៀតហើយអស់ហេតុនាំឲ្យកើតទុក្ខការជាប់ជំពាក់នឹងក៏លែងមានអីដែលសារលោកឃើញសង្ខារនឹងវាកើតរលត់តាមដំណើរធម្មជាតិលោកអត់ប្រកាន់ណាហើយលោកលែងមកកើតទៀតហើយព្រះនិព្វានមាន 2 គឺសឧបាទិសេសនិព្វាននិព្វាននៅសល់ខណ្ឌ 1 អនុបាទិសេសនិព្វាននិព្វានរំលត់ខណ្ឌ 1ចឹងនិព្វានមាន 2ឧទាហរណ៍ថាប្រពុតឬក៏ព្រះអរហន្តរាប់រយពាន់អង្គនឹងលោកបាននិព្វានដែរប៉ិននិព្វាននៅសល់ខណ្ឌមានន័យថានៅសល់ជីវិតសល់រូបរាងកាយនេះនៅពេលណាដែលអស់ជីវិតទៅលោកលែងបន្តកំណើតនឹងទីឧបមាទៅឧទាហរណ៍ថា ឡានហ្នឹងវាអស់សាំងហើយប៉ិនវានៅទៅមុខងឺងឺងឺកម្លាំងវាមកអញ្ចឹងណាយ៉ាងណាព្រះអរហន្តលោកអស់កិលេសហើយប៉ិនដល់សារកម្លាំងជំរុញមកអញ្ចឹងធ្វើឲ្យលោករស់នៅបានហ្មងឆ្នាំបុណ្យ10ឆ្នាំ20ឆ្នាំអញ្ចឹងទៅរហូតអស់ពេលក្នុងជីវិតហ្នឹងក៏រលត់លោកហៅថាអនុបាទិសេសនិព្វានទៅញាតិញោមញាតិញោមនៅស្រុកណាខ្លះញាតិញោមបង អាត្មាចម្លែកហ្វង់ក្ឈិនរបស់Facebook នេះអត់ឃើញញាតិញោមខមមិនលីងដឹងមិនចឹងទៅចេញយ៉ាងមកទៅសំណួរទី38អាត្មាអានសភើ 101 សំណួរឆាប់ចប់ដែរយ៉ាងញាតិញោមតើការស្វែងរកទ្រព្យសម្បត្តិក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនា ខុសឬទេណែញាតិញោមដូចថាតើពុទ្ធសាសនានឹងហាមឃាត់មិនឲ្យស្វែងរកទ្រព្យសម្បត្តិឬក៏យ៉ាងម៉េចចម្លើយថាមិនខុសទេគ្រាន់តែត្រូវរកដោយសុចរិតត្រឹមត្រូវមិនធ្វើឲ្យអ្នកដទៃក្តៅក្រហាយព្រះពុទ្ធឲ្យយើងជៀសពីចំនួនខុសទាំង 5 ប្រការដែលហៅថាមច្ឆាជីវៈគឺទី1ជួញដូរមនុស្សទី 2ជួញដូរសាស្ត្រាវុធ ទី 3 ជួញដូរទឹកស្រវឹងទី 4 ចិញ្ចឹមសត្វសម្លាប់យកទៅលក់និងទី 5 ជួញដូរថ្នាំពិសថ្នាំពុលចឹងហ្នឹងណាញាតិញោមណាញាតិញោមបើជាបានគួជាដែរពីព្រោះចំនួនហ្នឹងមានពៀវេរាត្បិតថាវាបានដូចបានកាក់ប៉ិនណាវាមានជាប់កម្មពីមកជាមួយមិនគួរធ្វើទេពីព្រោះបើបានមកគោ វាជាពាក់វគ្គវិនទៅថ្ងៃមុខថ្ងៃក្រោយហើយដូចថាក្តៅក្រហាយមួមៅសៅមងអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងជំនួញខុសទាំង5ផងហ៎សោះផងហ៎ចុះប៉ុន្តែថាព្រះពុទ្ធលោកឲ្យឱវាទឲ្យជៀសវាងបីជាឧបាសកហ្នឹងជួយដូរមនុស្សជួយដូរអាវុធកាប់សម្លាប់ហើយជួយដូរទឹកស្វឹងចាំសម្លាប់សត្វយីសម្លាប់យកចាំសត្វសម្លាប់យកទៅលក់ហ្នឹង អ្នកហោស៊ីទទួលទានតវ៉ាច្រើនណាស់ហ្នឹងជួយដូរតាមពឹសតាមពុលបាទសំណួរទី49ញាតិញោមមានខមមិនតិចមើលអាត្មារកខមមិនញាតិញោមរមឃើញទេនេះមិនចង់ដឹងថាវាល្មិចបានវាលែងឃើញខមមិនញាតិញោមហ្នឹងឡើយនៅដល់ណាញាតិញោម Facebook ទៅអាប់ដេតអូញាតិញោមនៅពោធិ៍សាត់អូចឹងហើយឆ្ងល់វាខុសពីមុនអញ្ចឹងសំណួរទី49តើរូបកាយយើងនេះរងឥទ្ធិពលពីអ្វីខ្លះណាចម្លើយរូបកាយយើងរងឥទ្ធិពលពីមូលហេតុ4ទី1អាហារដែលយើងបរិភោគទៅឬក៏លោកហៅថាអាហារសមុទ្ឋានទី2រងឥទ្ធិពលពីបរិស្ថានដែលយើងរស់នៅដែលយើងហៅថាឧតុសមុទ្ឋានទី3រងឥទ្ធិពលពី
phơi chất là bao nhiêu người biết cực bao nhiêu được hai thái chất là số một tháng nâng tỷ bốn rộng ở tỷ bốn bị cầm để dương bàn phơ được hai thái cầm là số một tháng cầm chắc bao nhiêu dương cài mình bàn tế tái à ha muối bạ than luôn nơi muối chất cũng nứt được biết cực muối ai điệp cho mấy bàn là ở bàn nâng nâng à nhận nhớ mà khơi nhận nhớ khăm ban ban này ta vẫn khóc vì muốn chừng nào lại vẫn đổi muốn sao chẳng nhận nhớ rụp riêng cài dương đấy nè rụp cài nâng rừng băng cái đây trượt trùm cái đây sát cái đây mình sát cái đấy à sợi hạt buồn nâng nhận nhớ muối à hà đầy dương bò đi phô chẳng nhận nhớ làm bây giờ sọc phiệp ló toàn lệ ประหยัดประหยายเรื่องอาหารบริโภคได้กรมอ๊อยเจตกายหยดกายหยดกายหยดอยู่ๆตึกโคจสกปรกเพียบเฮ้ยมีโรคมีจมื้อตึกเตียดอันนั้นมันสรุปได้ได้เหยียดโยมคลาสกวดดะเลียบเลเลียบบุกบุกเลียบอยู่ๆตึกโคจมกโคจหมดจะอันนี้จะอนุชังไงเหยียดโยมอันนั้นก็โรคอติปุลทั่วเรียงกายนั้นพลัดโดได้นะเหยียดโยม nâng con thó lục hai thả à hà rạ sư một thàn tí ủ tộ sư một thàn nó bên nhiên nhôm nơi tệ xa hó này tệ xa sẽ đạp lên nơi phần bình bò ơ thả thụ bò tí pí rụp đến cây dưỡng à srai nâng à ca sư thiệt nó không thó lục hai ủ tộ sư một thàn ủ tộ nó bắn đi thọ bạ này thàn ruột nờ nâng chẳng đầm bây ấy sọc của phép lo sọc srai rừng bắn to là cái lại luôn nơi nâng xa bà để than là o à nà mai thầm thử cùng ao smoke kru còn lại đi đối xử bọc chru hay với miền sấy nâng miền cầm lăng hay miền bảy nhà các không thoát tha hay để nói ở bảy nhà các bảy nhà mới cứ cái lại luôn nơi xa nâng đại chẳng còn trai còn mùi ấy trong bàn bảy nhà to là che sầm át cái lại sầm át luôn nâng ấy bàn xa bàn hay ủ thọ tận nơi không bật tụp nâng à thà xa chụp chở nó nhiệt nhôm họ ngay kê được thà một đơn sùng cung si và lấy phơ bật tụp đã tầm mà sinh thì chẹ rồi có bật chật ở chân bao ra chẳng hà đó là nó là do khai vậy mình về nhà nhiệt nhôm rồi với miếng cho là chanh châu miếng oxygen là khục khoản bờ bờ chất chân đo từ tầng hai khuôn anh chân châu là nghe nhận nhóm mình xua lên na cùng cùng an tạm biệt chèn bật chật bật bật tụp hay ọt phồng bảo phía bảo phụ u chứ là nâng của thân ạ mình về như hãy chập mua chập mau à thưa thưa lọt nhôm nè riệp chồng bật tụp nó còn máu còn phèm đi thấy dương gồm đằng này bị đờm dương che thò đã u tọ số một than riêng cái à sợi nâng bạ để than u tọ nâng lò bạn là cột nâng viên chân là hỡi thở máu cột phẹt là cột nâng khoa oxygen này to là xa bạc của ui to là miên cho bơ cho ấy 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 chân tử à nâng cột phẹt là bơ sang gì khoa oxygen nâng chập ở khẩm lăng đi của stê stê ở miên ở sở hả chắc mắn cha bù rán lúc áo ấy bạc thủy bạc của ui dơ dở rây á nhìn nhông nâng này chân ủ tọ sử một thàn hết để nằm ở rụp riêng cái này rừng băng rừng có tuần sáu rừng cư rừng bạc để thàn rùa nơi nâng mũi đáy thì bấy rừng chất tạ sử một tháng rừng rực biếp kết nè nhận nhôm nâng hướng chờ nè nhận nhôm hướng xét xét bạc chất mua mà đi kết khoai khoai đi mình lụa mua khăn ăn chất y na yu yu tư mục là khoai bộ không phần này là chuông ở hai không liệp không bắt bộ mấy cô liệp mình chân nhạc đại đại xa vì rồi ta chất nâng việc trụt trùm á chẳng cài nâng có trụt trùm này chẳng chất nâng to là chặt dạy nâng nhìn nhóm nơi ở Mỹ nơi California nhìn nhóm nơi chẳng ngại em đang mong mà này thế nhìn nhóm chân chất cũng nít á, tôi sẽ đạp thua, tôi là an sắp phơ là o, tôi là bị bố bị phía xa cho mùi mùi nụ nát để gọt miền chất cũng nít của bố, sẽ đạp gọt, sẽ cục tư hình chân
việc ba là cầm nứt lo lo thua ở dương kịch thời chẳng á việc miền sa mạc tịch thệ là sa mạc tịch thệ chẳng tới thua ở dương mình sẽ nuông sự mềm châu trong khu khổ bà là dương nuông bạc ca nuông bạc ca xuân nó trong khu khổ bà dương với nhá cũng bạc ca thông sự mềm trong khu khổ bà dương chúng mềm giờ ở trong hôn người giờ thì chạy chào cho hay nâng tị bốn cứ cầm nên này thà ông pơ để dương bàn thơ bị môn màu bạch bàn cả đây ở tây tạ cả đây ở nâng cầm nâng coi chui chặt chạy như nẹ nà bộ sầm át chờ nẹ khăn nà miên chặt tự chạy chặt lo cả ẩn máu rụp át màu mà sơ miên co miên lùm mò miên môn miên sấy sấy đề nẹ nà bạp cầm ưu thôi cháu sầm hèm đây đà thu ơi bà lạ bà lê bà lô chi chi chứ ba bậc cam cực khích chứ nhá cao ở máu cực khích cao ở com cao ở lông mô cao ở môn cao ở chuông cao ở sấy sấy à nó cam cha hay à cam thamay dương ở chết tha à xa dương chết tờ liên chết tờ cái đây du du tích một ở liền à nó cam thamay này cam thamay mới tiết đấy nhiệt nhôm cho trong sạch về chân chết tờ chạy ở miền chết đằng ấy nạp ấy bẹt mò thầm thở khôi một khối mọt ở ra nâng cầm thầm mây nhận nhộm à, nâng dương tròn sạch bếch và nập lịch kịch bị phò bị bà á à, nâng ai nhận nhộm màu nhận nhộm nơi nơi tình nạc lá nhận nhộm vô à, thu ơi thầm mà an xùm nuôn tích chí ơ an xùm nuôn chùm lại tích tiết chắc vô hỏi nhận nhộm nơi mà vô sùng nuốt tí hà sập tao mà nuốt khóc bị sát nơi tròn nà chậm lại mà nuốt khóc bị sát tròn thò mẹ sài nhà cứ cả đằng khóc đằng trời thò mẹ sài nhà nhận nhôm thọ lư đại chỉ tu tới đại kỳ hai tha vị cha rằng nạn nhiên miền này thá cả tre ri vị cha rằng nà chỉ tu tới dương thọ đằng máu tham mà nuốt miền vị cha nạn nhiên sát vợ viên vị cha nạn nhiên á còn bờ nó không phía xa thoát tham mà nút khóc bị sát trong thò mẹ sài nhà thò mẹ miền này thả thò mẹ sài nhà miền này thả sài nhà để đăng thà ni lo ni khỏa ni đã khỏa ni thờ ni nẹ miền quân ni cù thừa ni mình cù thừa những á thò mẹ sài nhà ai mà nâng bị tha vì chả lại nhiên này nẹ để khóa thò mẹ sài nhà cái hai tham mà nút để chàm được thà đăng mẹ đăng mà tốt được nẹ đi nhiên khăng tới vừa lệ đằng phục mà đánh cặp mà lấy cặp ai nó vừa đề tràn sọt sạt à nó khâu sẽ tệ bạn này nè nhôm cô ấy nói thôi mà tụm từ chạm đôi chẳng ai mình chạm đôi tiếp thì chắc sẽ nhôm tiếp thì với ao cả nhôm chứ nâng sẽ gọt đôi thật từ star từ từ star này tại sao mà tiền này để miền bị bắt miền bảy nhà cử nhiên hơi mai rồi có bật ly rồi có là cài bị chun từ đậm bay cài prai chẳng á cụ ơi là nát gọt na luôn luôn đó nên nhìn nhau mà ơi từ mấy mấy đậm bắt tệ bắt bảy nhà từ bắt thò mẹ xây nhà nó vừa lên đang nâng nơi khoản nơi ai cài prai bàn này là ở đây từ vừa rồi nên mùi tiết sầm núi tí ha sập mùi sầm núi đi sầm núi bị xe nhiệt vô và xà xua các nhóm phật xà tại mình đã thử bạp nè nà tê tại nhóm miền bạp rử tê nè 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 nhóm phật xà và thử bạp nè nà tê nhóm miền bạp tê chấm lại nhu miền báp trong bạch bóng mà đầy sân xóm thì sái sau bà nhà hãy khôi sọc của phép tiệt phong cả chuyện nà ná miền sẽ tệ mình lõ riêng mình sẽ chlát sọc của phép mình rừng muộm sổ rá chắc bồ rán hai thá tực phá đố nì say nè nghe nhận nhóm chẳng nhìn nhóm phật tư mình tự vãi tuột thẻ ná với phật tư slow chừng á nè đi chẳng ta nâng anh nâng mình ở miền bắc thuận từ vậy kì bên là miền bắc thuận mà đấy nên việc xào sọc phiệp nó có bị on từ hơi
bạn này say nâng á nhiệt nhôm cả từ chuyện ná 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 sẽ tệ mình lọ hiền số mình là tê chẳng hạn nhiệt nhôm việc việc ba thằng bắt bong mà đây nơi bên nâng mỏng xóa một bạn này sẽ chụp anh mà thợ chụp lục cụ bẹt anh nâng có tha anh nâng phật nam bull nam anh nâng mà đừng dừng vô xóm tham bồn tìm đòn tìm đòn tìm đòn chẳng hạn nâng bẹt có tha để bẹt có cụ bẹt dây xóm mà gọt mình giao mà gọi đây và à lấy mà sầm nua tiết chắc nãy nhận nhôm đấy vô bàn nhận nhôm đập chạm bàn chọc sầm nua ti hà sập ti tham à an sập phơi mà rồi mùi sầm nua em lên vừa đấy nhận nhôm sập phơi đi miền này vuột đấy nhận nhôm miền nhận nhôm chui bọc bùm tục sầm mẹp chỉ thôi mà thế hay sập phơi đi giờ từ tam sẽ la từ từ đặt bình nào lay từ từ ấy ấy chân tới đuôi thạo ấy mình ban an điền số đó sẽ là bình nhà xa sẽ là ni sẽ là nu ấy chân tham ạ bực kiên luộc là giờ tiếp tục đặt con sẽ riêng ấy chân mình chỉ bảo bại vô đi thứ thứ hai sẽ pi ta ca bon sron som sĩ cái sọc pi bửu put chỉ ca trầm trớ rư tê nè chỉ là nè nâng nâng chấm lời bửu put ប្រពុតប្រាប់ពីហេតុនៃសេចក្តីសុខគឺអំពើល្អអំពើបុណ្យកុសលបើចង់បានសុខបើចង់បានសុខត្រូវខិតខំសាងល្អការគោរពថ្វាយបង្គំចំពោះប្រពុតជាម្ចាស់ក៏ជាបុណ្យកុសលដែរគឺបុណ្យបូជាចំពោះបុគ្គលដែលគួរបូជាហើយបុណ្យនោះនាំមកនូវសេចក្តីសុខ តែប្រពុតមិនអាចប្រគល់សេចក្តីសុខដល់អ្នកដោយមិនបានខិតខំសាងហេតុដោយខ្លួនឯងឡើយចឹងញាតិញោមបើឧទាហរណ៍ថាមកថ្វាយបង្គំព្រះចឹងដូចថាយើងថ្វាយបង្គំដោយសេចក្តីគោរពការដឹងគុណចំពោះព្រះអង្គដែលបានត្រាស់ដឹងសម្ដែងធម៌ណែនាំអូយអរព្រគុណណាស់ព្រះអង្គហើយ ហើយគុំនឹងអពគុណចឹងហ្នឹងញាតិញោមយើងដឹងតែបានបន់ហើយប៉ុន្តែគ្រាន់តែថាយើងបំណងនឹងគុំមិនមែនដើម្បីទៅសុំបន់បែសុំឲ្យខ្ញុំរស់ស៊ីមានបានសុំឲ្យកូនខ្ញុំបន់សុំកូនសុំអីចឹងហ្នឹងញាតិញោមតែយើងនឹកឃើញញាតិញោមហ្មងអានឹងទំនៀមទម្លាប់ទេប៉ុន្តែបើថា ព្រះនៅវត្តនឹងព្រះអង្គព្រះនិព្វានទៅហើយមិនមានសល់សេះអីមិនតិមិនតួចឲ្យមានបារមីអីអីចឹងទេបារមីនឹងបើគិតទៅអាចមានជាអមនុស្សអីទេវតាអីថែរក្សានៅនឹងកន្លែងនឹងចឹងទៅណាញាតិញោមប៉ុន្តែថាឲ្យព្រះនឹងមកឲ្យកូនឲ្យចៅឲ្យលេខឆ្នោតអីទេអត់ទេបន់នឹងវានៅចិត្តយើងដែរទេញាតិញោមចិត្តយើង គេរះថ្លាគោរពថ្វាយបង្គំបូជាផ្កានឹងបូជាចំពោះគុណធម៌របស់ព្រះអង្គមកបូជានឹងដូចថាអរគុណព្រះអង្គដែលបានជួយណែនាំឯជួយតម្រង់ផ្លូវបង្ហាញផ្លូវឲ្យខ្ញុំបានសុខអានឹងបានថ្វាយបង្គំដោយសមាធិឬក៏ថ្វាយបង្គំដោយបញ្ញានឹង ว่าบาดบอลนั่งสะอาดบริสุทธิ์เตอร์บางทีตัวทวายกุมสมนิสมนุ่งอันนั้นในแห่งมันตอนทองเพลย์แมนแต่ในเงียบโยมเบอร์ขนมเรื่องมวยอะไรทำอะไรเรื่องมวยจ้ะเรื่องปุ๊บปุ๊บในญี่ปุ่นแต่ปุ๊บปุ๊บตรูปที่เกิดฟื้นได้ปุ๊บปุ๊บตรูปน่าเจ๊ยเงียบแม่ปะน่ะขนมเรื่องนั่งปุ๊บปุ๊บตรูปโลก cung hay luộc ở nhầm cung nó bị bút rụp chạ năng hay mấy bạn bị bút luộc ở nhầm màu pí mẹ màu bon mẹ màu bon năng sâu mực nhom rô si miên ban sâu mực nhom cạ cọp sâu mực nhom sấy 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 chân tư sâu mực ăn chui nhom phong nhom năng miên liệp miên chây miên ấy ấy chân hết bon những đấy bút luộc ở nhầm nó không rửa nó người ta nhôm mấy nhôm nhôm ấy màu bon là mà là thạc cột sông ở miền sông ở bán và mà là thạc cột này đào là sông kia đài cho vợ ông luôn muốn bận bạc đài đào sông kia đài hay
mà sông miền sông bàn vì bọn miền tập bạc mũi đà sông ghê chẳng hạn á chẳng hạn nhận nhộm nâng rương là rương bộ put nhìn nhầm này này chụp bòn hướng nâng đuôi tha cái đà tươn tha từ sông miền sông bàn ấy bị bè bộ bè ọt miền này đài nè bọn miền tập bạc mũi đà sông ghê đài nè chẳng bật thật gì từ thoại hình cung ở bàn bôn mên tế cứ thoại hình cung group bồi chia ọp quân bọn ông nâng đôi thấy dương đăng thật bọn ông miền quân ấy để dự cua thoại hình cung nâng vừa bố bọn ông ở kì lè bọn ông rụi phót bị tục ở hai lè miền bọn ông miền bật tay cả rồi ná prap lâu dương ở rụi phót chả tục đai bởi bọn ông chong rụi chả tục mình ấy nóng rụi tự bắt thôi mình mong tên tay ở kì chi đó là lâu nâng thế à thế bọn ông tâm mình ai rui bên là để bọn ta đăng hãy chui tê sna nai nuông nước đôi và tây cả rồi na đó ta sạt luôn nước miền tục na mà thả cột rồi phơi khử nhoi mau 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 mà phơi nia hơi dương một thoại cùng nước cứ thoại cùng ọp ọp một quần na bọn ấy bạn chui tùm rong phơi nhom cả na nâng ọp quần chân á nhìn nhau mà anh nâng bạn bọn nâng đôi thằng là o bò để sọt bình bò bù hay bốn nóc ban pho la này xong mấy cái chợ này dương mến đi trong ban pho ban la này xong sẽ tiếp vấn là còn là tha vì chia cam mà đi yếm chia tùm niêm mà bò bốn nóng với thở tạo ai pho mà vĩnh hay bốn ai pho mà vĩnh ai pho chả ơn tiếp đời xa chật nóng về sạp về bò để sọt chẳng á